Oras dihita salut, dihamua manami inanami manang di dia pehita, maringanan saiton dini Tuhan ma naman dongan hita, oras jelas sehat hita salut. Mula te matutunong at persajari be persajara sekolah sabat persajara pawaluhan, ema parha porsiaon na begu si Joshua dohot si Kaleb. Di bukasan persejaratan na sa minggon, takas do taberang songon dia hadaulaton ni parhaporseon na begu manak parhaporseon na sumurungon imas si Joshua dohot si Kaleb. Di paturun na sila do katiruan na denggan di pangalahon na sida. Di patuloy do hobengek ni roha na sida. Di namangido na sida di bugasan haporseon di kapartalian na sida di tano teatianani. Ijala dong ditikina parpudion nagabe sada tiruan dihita ima Tuhata Yesus Kristus. Atau songan napabagasan di persejaran dari Jumaton, tajahamas yang hasuri rangon, buku ni Nyonya White Alpada Omega jilid 2 halaman 120 sada. Hoddo haporsiaon ni sekalep sahat dison tudus songon ditiki panindang yonna mangalo barita na buruk sian akka pakahap na asing imana sapului na porsiado ibana diakai janji ni debata ay na buanon na dobangsoy panean di tano kanaan na binagabagahon ni Tuhan diopu na sida. Rab dahot bangsona nung martahan ibana di perdalanan na matsayleleng di halongonan. Asa di baheni na dohot do ibana makilalahon ngulun na terhirim dohot boban ni halak perdosa na borat. Anenak pesongon indang marungutungut ibana diakai. Alay di patimbo ibana do pasu-pasu ni libata. Naong mga ramoti nguluna di halongonan, uju aka dongan na o na bunuh. Di tonga-tonga ni aka hasusaan, parmaraan dohot aka parukilon, di bagasan pardalanan ni halongonan ni, sa leleng ni hari parporangan, siyan na mambungoti tano kanani, nunga di ramoti Jehovah nguluna, jala saunari di nguluna lobi sian 80 tahun ndang matsadi hagarangonna. Ndang dipangido ibana bahen partalian na sada luat na di dobo. Alay inganan na lobi sian akka na asing na nidok ni akka pakahapi ndang terpatunduksa. Marhita pangurupian ni Jehovah di gulut ibana do hutai sian akka ulubalang nagogo. Hagogoon na nunga mangaribakon haporsiaon ni halak Israel. Indada hirim ni hasangapon. Dohot manang ginjang ni roha na mangonjar pangidoan ni si Kaleb. Ulu balang nang matua nagarangon martahi laho patuluhon tu situan na torop sada tiruan na laho pasangapon debata. Jala mangalihon hiras ni roha tu bangsoy maragam-ragam laho patuluhon saluhut luati na marhite akka opunasida nang tarpatunduksa. Dibugasan persejaran na dipatudo marhite buku hasurangonon. Dipakilalahon si Kaleb do songon dia borat ningolu pardosaw ni sa leleng di perdalanan na sida 40 tahun asasahat tu tano baga-bagay. Jala songon dia dong ngolu ni namakirim di tano parpadanan ni dipakilalahon imana dua tong
aka hasusaan pangunjunan na borat na ronat tunasida. Alay hasurungan ni si Kaleb sian pakahap na asing anggo si Kaleb ndang marungut-ungut ibana. Menurut aja Mose di buku Adventist Review and Herald 30 Mei 1912 di dok songoron. Hapros siyaon ni si Kaleb di debatana na mangalehon hagarangon di ibana na padahon lomos ni roha mida jolma. Dalam mapergogoyhon ibana jongjong dohot garang jala mabiar pajongjokon natikos. Marhite na marsigatung dihagogon na sarupa. Marsigatung dihagogon na siyan ulu balang na bolon. Ulu balang bolon siyan parangan pardi surgo. Ganup parangan silang na daulat, tau manjakon hagogon dohot hagarangon laho mangadopi akka parukilon na sokal siadopan. Dibugasan pardalanan, dibugasan hasusan, dibugasan perporangan. Tung dipatudu si Kaleb do na Jehovah do mangalehon hagogon hamonangan di ibana. Tutu matong dibuka sa persejaratan na sa minggo taberang ma parhaporsiyon na bigu. Parhaporsiyon na gugu, parhaporsiyon na sumurong, parhaporsiyon raksasa giant. Ya. Jadi hagarangon di portiban tung maseragam do. Adong do hagarangon na rocam, adong do hagarangon na jahat, alayang do hagarangon na di pasaha debata tu si Kaleb imma hagarangon na tikos na sos rorang alay na denggan na uli di adopan ni debata. Marsigatung tu ulu balang surgo do anggo ulu balang si Kaleb dohot si Joshua. Jadi pantas matong mula taberan dia kepersejarat tak. Dia kapakahap na 12 dangadong mangingot gorni na 10 yalayang go na duawan tung dipaingot-ingot akka bangsa ni debatama ima si Kaleb dohot si Joshua. Ay memang nunga dilumbahon Jehobahian taringot tunasida molotaja ya buasa pola ikon dibayan uluan ni persiajaraton marhaporsiaon na begu ima si Joshua dohot si Kaleb ay didok diopat Musa 26 ayat 25 ay nung dilumbahon Jehobahian tunasida ikon mate nasida di halongonan. Jadi indang adong tebasian nasida nanggo sahalak nda holan si Kaleb dohot si Joshua. Soni mapandok ni Jehovah di lumba-lumbana taringo tupak kapi. Anggon nasa 10 nari mate di halongonan dualahi dang sahat pat nasida. Lao tutano kanan ay didok nasida do dak terpatunduk hutai ay hira si hapor do nasida maradopon akka bangso na boloni. Yala songonilo tongtong nang di 4 Musa 32 ya. Alana didok debata dia 10 sada indang jadi bahwa akan naung hutogihoni nakok sian tano Mesir olat ni na marumur 20 tahun dohot lobi siani dang berengon na sida tano nang ni warihon ni Jehovah tu si Abraham tu si Ishak dohot tu si Jacob opuna sida. Buasa tidok di bagian na perpudi dieton
aindang marsihohot rohan nasida midau. Jadi ala naso marsihohot datong rohan nasida dangi daun nasida be. Tano kanani mate manasida di halongonan. Alai yang gona dua. Si Kaleb dot si Joshua. Buasa martahan nasida. Multajah di ayat 12. Opa Musa 32 ini dok. Alam marsi hohot rohana sida mangihuton Jahub. Alanipe. Siang dia magabe perhaproseon na sumuruk kita litikin na perpudion. Jalam marsi hohot manang rohata mangihuton tuhata Jehovah debata. Pinoji magwarna marsangap marmulia maimana marpasu-pasu ma hita saluhutna. Horas selamat hari sabat madihita martang yang mahita. Tuhan malati di pasu-pasum nunga di bulus hami ari-ari ni parkarejuan nami di naono mari. Di patari parho hami oleh Tuhan di hari papi Tuhan di hari sabat man. Nunga le Tuhan di pabahirho hari sabat hari nabadia hari papi Tuhan ni bain paradianan. Tuhan di nama radi hami sen nasa gulaon nami. Di naro hami marsomba tu hadapan. Apehon matanga menaguk pasu-pasu masu-masu hami. Horasi madaging doton di nami. Asa tarjalo hami pasu-pasu habadioni. Asangya badia hami. Songon badia niari sabat non. Pinuji mahodi habang samna sokale. Sai Maria ia madaging doton dinami. Marlas ni roha hami mamuji pasangap poko rab dohot huriami. Na pinasu pasumi. Molate ma Tuhan. Marhite Yesus Kristus rohami martangiak tua depan. Amen. Horas selamat hari sabat madihita saluhut.